¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? He hecho una compra por internet hace poco, que en realidad quería comprarlo por la AliExpress o por Banggood, y demora como 40 días, y por ahí en Marketplace he encontrado el mismo producto que quería comprar, eh, ya acá en el Perú, al mismo costo que en AliExpress y Gearbest. Entonces justo ahorita me voy a ir a encontrar con esa persona en el Jockey Plaza, y de pasadita voy a probar qué tal es, y por qué no hacer un unboxing. Así es que bueno, no sé qué más puedo decirles. Vamos a ver. El producto en sí es un teclado. Yo utilizo un teclado mecánico para trabajar. Bueno, actualmente estoy viendo un video en internet, que es un Redragon, que me ha estado funcionando bien. La verdad es que me parece un muy buen teclado. El problema es de que esta porquería de acá, bueno, los de Apple, estos desgraciados, han lanzado una actualización en su sistema operativo y el teclado no tira como debería ir. He tratado de mover la configuración y no sé por qué no me están funcionando las macros, ¿ya? Y por ahí he leído uno que otro foro de que al no ser compatible los drivers, simplemente ya se perdió la configuración que hice. Y he tratado de reconfigurar, me he tirado media mañana tratando de reconfigurar el teclado. No he podido. Entonces ya no lo voy a poder usar en una Mac con... Bueno, este teclado no lo voy a poder usar en una máquina con Mac OS, pero sigue funcionando con Windows. Y tengo una laptop con Windows, entonces no lo voy a botar. Pero desgraciadamente voy a tener que cambiar voy a tener que cambiar de teclado. La ventaja de este teclado que estoy comprando es que tiene los switches Brown, que son más silenciosos. No voy a hacer tanto ruido como con estos de acá. No sé si el micrófono llega a captar, pero son bastante ruidosos. A mí en lo personal me gusta de que sean ruidosos, pero bueno, es lo que hay. Así es que bueno, vamos a ir al Jockey Plaza a encontrarnos con la persona que nos va a vender el teclado. Voy a recoger el teclado y lo voy a probar, y bueno, vamos a ver si sale un videoblog de esto. Así es que vamos. Bueno, amiguitos, estamos en camino para recoger. Dicen que he bajado de peso, yo la verdad me sigo viendo igual de gordo, pero el médico dice, debe ser verdad. Así es que bueno, vamos. Lo malo es que yo vivo en un 8º piso. Ahí se ve bonito la caja. Está conservado. Fíjate. Déjame eso ahorita. Uy, lo vean bien. Es su bolsa de Keito. Otra cosa, silencioso totalmente. Sí. Y bueno, gente, ya tengo aquí el teclado. El pata era un programador. Me lo ha dejado, creo yo, a un muy buen costo. Me parece un precio razonable. Todavía estoy sorprendido por el costo al cual me lo ha dejado. Voy a llegar a casa, voy a usar el teclado. Ya lo probé, ya lo abrí. Vamos a hacer el unboxing de nuevo llegando a casa. Y bueno, hasta aquí creo que quedaría el video. No sé. Vamos a casa y voy a cerrar el video en casa. Así es que bueno, vamos. ¿Saben qué, gente? Quiero aprovechar de que estoy en el Jockey para poder ver una película. Hace tiempo que no voy al cine y digo, ¿por qué no? Aprovechemos que estoy acá y vamos a ver qué hay en el cine. Y si hay algo que me llame la atención para ver, pues, ¿por qué no? Vamos a darle, ¿no? Si estamos acá ya. ¿Qué es lo peor que puede pasar? Y bueno, gente, encontré una función para Animales Fantásticos. ¿Y dónde encontrarlos? Bueno, voy a hacer cola para recoger mi gaseosón y disfrutar mi película, que de hecho de paso quería verla hace tiempo. Y puta, así es cuando chambeas, ¿no? He estado tan ocupado que me he olvidado por completo de eso.
Es que aprovechemos para disfrutar mi película. Acabo de salir de ver la película. La verdad, más o menos. Siento que las dos primeras han sido mucho mejores. Miren, para ser sinceros, siento que las dos primeras han sido mucho mejores. Y bueno, no es una mala película. No es mala. Solo que no sé, no es lo que esperaba, creo yo. No cumplió en lo personal mis expectativas. Es mi opinión personal. Como digo, no es mala, pero tampoco es wow la película, ¿no? He visto peores. Es una lástima que no sea un libro, ya que si hubiese sido un libro, o bueno, creo, ¿no?, que se han quedado muchas cosas sin contar. Y es porque es eso, es una película y quien escribió el guión está acostumbrado a escribir libros, no guiones de películas. Pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Y bueno, gente, ayer ya no pude hacer el unboxing del teclado, entonces lo vamos a hacer ahora. Y ahí quedaría el video. Así es que bueno, empecemos con este unboxing. Bueno, gente, vamos a hacer el unboxing de este Keychron. Que bueno, ya en la parte de ayer del video ya vimos más o menos un poco cómo es. El chico me ha dado todo en caja. Tenemos aquí sus guías, que es con lo que viene el teclado, con sus funciones. La verdad esto va a ser algo muy útil porque tiene un montón de macros configurables. La distribución del teclado. Este teclado es compatible tanto en Windows como en Mac. Y bueno, aquí tenemos el teclado, el Keychron, que está muy bien conservado. Importarlo, la verdad, iba a ser un dolor de cabeza, les soy sincero. Estaba pensando importarlo. He encontrado este teclado en el marketplace de Facebook a un muy buen costo. Y lo que me gusta es que es silencioso a comparación del Red Dragon que tengo. Que aquí tengo este Red Dragon, que no es un mal teclado. La verdad, no es un mal teclado, pero hace mucha bulla. Y si lo uso para trabajar o lo llevo a la oficina, se quejan porque es ruidoso. Y desgraciadamente nuestros queridísimos amigos de la firma de la manzana, no sé quién ha hecho en su última actualización, pero el layout a mí ya no me sirve. Entonces todo lo que yo tenía configurado en este teclado no me está corriendo. Es como que ¿quieres usar tu configuración? Cómprate un teclado con distribución Mac, no uno con Windows. Y bueno, gente, justo ahorita estoy terminando de editar el video del teclado del Keychron. Y en mi frustración he tratado de reconfigurar el Red Dragon una vez más. No sé qué incompatibilidad tiene con los drivers, pero esto me ha empezado a fallar desde la última actualización de seguridad que ha tenido. Yo sigo usando Catalina, por si acaso. No he actualizado la última versión del sistema operativo y no pienso actualizar porque no lo considero necesario para la chamba que yo hago. No todavía. Y he tratado de reconfigurar las macros y los shortcuts que yo tenía preseteados y no tira ni para atrás ni para adelante. Es más, no sé por qué no está cogiendo las teclas Windows C, Windows V para poder copiar y pegar, y está cogiendo la tecla fin. Y no es algo wow, así como que que me haga imposible el trabajo, pero me he acostumbrado tanto a manejar los shortcuts que ya tenía preseteados con Command 1, Command 2, Command 3, Command 4 en la terminal, que no me siento productivo. Es mi opinión personal, claro está. Entonces, el teclado no es malo. Lo puedo seguir utilizando con Windows o con un sistema operativo Linux de repente normal. Simplemente he comprado este teclado para evitar tener ese tipo de problemas. Me gusta la sensación que me da un teclado mecánico. Me siento mucho más cómodo, por eso he hecho esta compra. Y bueno, aclarando el tema de que el teclado
funciona, el Redragon funciona normal, no tiene ninguna falla. El problema es el sistema operativo de la firma de la manzana, que en su última actualización ha hecho que los drivers de este teclado se crucen. Porque el teclado funciona en una máquina con Windows, lo he probado y funciona muy bien. Bueno, sigamos con el video. Porque bueno, si nunca has usado un Mac, para copiar es Command C, Command B. En Windows sería, con un teclado con Windows sería Windows C, Windows B. Si quieres usarlo como Mac, si no, ya sabemos que en un sistema operativo Windows normal sería Control C, Control B. En Mac no funciona el control y tu función comando sería la tecla Windows. Pero con su cochina actualización ya no me funciona el Windows C, Windows B. ¿Por qué? No tengo ni idea. Tampoco me funciona los shortcuts que tenía configurados. Pero sí funciona con otro teclado. Específicamente con el Redragon no sé por qué. Y no tengo intenciones de estar buscando y matando mucho tiempo en solucionar algo que con este teclado ya no debería tener ese problema. Ya hice las pruebas ayer del funcionamiento, del rendimiento. Si es que quieren saber qué tal es, qué opinión tengo sobre él, pues puedo hacer un video detallado sobre eso. Aquí tenemos las keycaps que vienen para reemplazar las teclas con Windows, porque el teclado también tiene configuración para Windows. Este es un Alt. Y a ver. Por aquí debe estar la tecla de Windows. De la ventanita. Bueno, ahí. A ver. No me he dado cuenta de esto. A ver. Así pues, la ventanita. El Escape. El Alt. Y bueno, son los keycaps que viene de repuesto. Tenemos esta cosita de acá para quitar los keycaps y poder lavar o limpiar el teclado. Tiene switches brown, que son un poco más silenciosos que el resto, que bueno, a diferencia del rojo y el azul. Y bueno, tenemos un cable USB tipo C. Y es un cable mallado. Estoy sorprendido. Y es bueno, un cable con terminación tipo L, debido a que aquí tenemos una terminación en USB-C. Y bueno, conectamos y funciona. Este funciona a través de batería. Tiene 3 conectores de Bluetooth, entonces se puede configurar en 3 dispositivos. Yo solo lo voy a usar en este, así es que bueno, no hay problema. La gran diferencia entre este y el Redragon, aparte de los switches, es de que el layout de este está en inglés. Pero la verdad no creo que presente un gran problema para mí, ya que mientras tenga el símbolo mayor y menor a la mano, yo soy feliz. Las personas que trabajan en informática entenderán el por qué soy feliz simplemente con que tenga esto acá. No necesito más. Y bueno, gente, ese sería el unboxing del Keychron K8. Y bueno, gente, yo creo que hasta acá voy a dejar el video. Yo creo que hay material más que suficiente. Así es que, si te gustó, regálale un like, compártelo en tus redes sociales, suscríbete para más contenido como este. O bueno, la dejo acá. Ya fue. Iré a mi casa a descansar, a hacer tu meme, como dicen por ahí, porque bueno, es temprano, pero estoy cansado. Así es que hasta la próxima.